Codicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Laudans invocabo Dominum, et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Domini nostri Iesu Christi custodiat animam meam in vitam aeternam. Amen. A severe thunderstorm is approaching. If necessary, you may take shelter in the food service tents. Achtung, ein schweres Gewitter zieht auf. Falls erforderlich, können Sie in den Verpflegungszelten Schutz suchen. L'enfant Paul Sabur attend ses parents au chalet info sur le parking. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbum et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbum et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbum et sanabitur anima mea. nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Premier mystère glorieux, la résurrection, fruit du mystère, la foi. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.